Nabiciye ko nta ibibazo byo mu karere ntibizoterwa inyishu n'intambara, nubwo niyo n'Abarundi iyo bariko barabivuga, leta y'u Burundi umengo igikenye ingimba ko ari izozana inyishu mu bibazo vyo mu Burundi canke mu bibazo vya biriko biraba mu karere. Nta nyishu izova mu ntambara, inyishu izova mu gutorera umuti ibibazo vya politike biri mu Burundi. Twebwe ivyo tuvuga kandi twama tubisaba, tuvuga tuti leta y'u Burundi nize yicarane n'abantu bose begwa n'amatati ya politike mu Burundi, twicare twumvikane uko amatora adakumira tugiye kuyatunganya mu Burundi. Leta, umuntu afise igikenye ntaze akoreshe igisirikare, igipolisi n'iperereza kugira ngo yibe amatora. Abantu bonyene, duhe ijambo abanyagihugu. Inyishu no guha ijambo abanyagihugu bakitorera ababatwara, abo babatwara babatwaye nabi bakababogoza, babatwaye neza bakabongera bakabahereza ikindi kiringo co kubatwara kubera ko barabatwara neza. Uko niko tuzova mu ngorane zose zo mu Burundi. Nivyo twama tuvuga. Ikibazo c'u Burundi murabizi, je singunda no guca hirya no hino, ni ikibazo ca politike, mugabo bakizanyemo amacakubiri y'Abahutu n'Abatutsi. Rero nimba Abahutu n'Abatutsi bagwanira ubutegetsi, nitwige ingene babushikako mu mahoro. Kubushikako mu mahoro ni uguhereza ijambo abanyagihugu, bakaba aribo babitoreramwo abo batwara. Naho tuzoronka inyishu y'ibibazo vyo mu Burundi. N'ahandi intambara zizobandanya zikururana, kuko izi ntambara zose, mumenye neza, zizana impunzi, zitewe abantu batashobora gutaha iwabo mu mahoro. Naho mubatwara ku nguvu, bazorondera ahandi bahungira, bahungire muri ivyo bindi bihugu. Ari muri Kongo bahungireyo, ari mu Rwanda bahungireyo, niko bizogenda, ari muri Uganda bahungireyo. Naho handi nibabirukana bazogenda ahandi. Mugabo impunzi yamirota gutaha, ishobora gutaha mu mahoro nk'uko ishobora gutaha mu ngimba. Ivyo vyaribonekeje mu bihugu vyose. Rero kugira ngo tuve muri izo mvururu, dutegerezwa guhereza ijambo abanyagihugu, kugira ngo ibitera izo ngorane zose, ko ari ingorane za politiki, ibitera izo ngorane zose bihagarare, kubera ko abanyagihugu, abenegihugu bonyene aribo bitoreye ababatwara, ata musunikano, ata n'agahotoro, ata n'agacinyizo. Nuko twe tubibona.